champ. Ano na lang, outside sa. Kaya di outside, tira, gina. Tira, for double champ. Zaira Paco. Ayan na, Nika Kirol. Kaya po yung jersey. Bago na, nakay natin jersey, no? Nakay natin jersey, no? Nakay natin jersey. Kaya nasa kong kilid ba, nilumba ni? Ha? Kaya nasa kong kilid na humuhay, nilumba ni? Magkikapoy pa dahil. Puro na yung magkikapoy. Oy, ato na kisay na kunaan ni Vander. Dikin makita dre, pasensya kay Sanet. Pasensya kay Sanet, ha? Ikaga na ni sa ladies 14 below, si Zaira Paco. Rata pa dre, magsiyagay ka. Oy, siyagay na kunaan Vander. Zaira Paco, followed by Nika Grayo Sibu, Nika Kirol. Asal si Emet Carino. Siya naman si Emet pa. Ayan ang mga kaisonan. Zaira Paco. Ay, waman mo inside si Nika Kirol. Ayan. Kalawa mga kaisonan. Oh, na double jump. Ano na lang, outside sa. Kala, di outside. Tira, gina. Tira. Oh, double jump. Zaira Paco. Ayan na, Nika Kirol. Oy, partner, battle for the first place, partner. Ang Cebu versus Mindanao. Zaira Paco, mga kaisanan. Nika Kirol, nagpakilala dito sa Carcar City. Ayan ako. Yes, jump, double jump. Ayan na naman. Grabe ang mga bata, ang mga rider karon. Ang atong ladies 14 below, mga kaisanan. Tanawa. Ayan. Outside pa si Zaira Paco. Outside Zaira. Ayan. Putira ba ka? Ayan. Zaira Paco versus Nika Kirol. Inside Nika! Wow! Ayan ako mga kaistonan. Zaira Paco at Nika Kirol. Yabon, ihatag ni Zaira Paco. Battle for the first place, Yabon. Laber. Ayusa, partner. Pag-minigod ka lang, butan ka na mayroon ni Contact si Julian, marumura ang Sidgar, kabutan. Grabe. Ayan na, double jump. Tanawa to, huwag mo tayo po magkasi. Zaira Paco, bago outside. Outside pa doon. Outside. Wala pa doon. Wala, ganito ka pa doon. Ayan na. Nika Kirol, inside! Ayan na, partner. Nagkadool si Nika Kirol. Dahil doon tayo pagpakay. Sinso na yung tayo rin gagal na Nika. Oo. Apo na Nika Prudi Kirol. Oo. Nakaliliwan. Ayan na. Mga kaigsonan. Ladies 14 below. Battle for the first place. Zaira Paco at Nika Kirol. Ayan. Tanaw na to. Utira ba triple? Inside wala. Wala pa doon. Wala pa doon. Pero pilis na kapatid. Pilis na to. Ayan. Tira. First place. Tanaw na to. Zaira Paco. First place. Zaira Paco.